Rangsina Sarpo Auditorium Hall along Kichengsi Karbi Traditional Sports Association am Hangketek Arni Catalan. Karagam Block number 4 along Mondola Tumsi Long Lake Jorpu KSC Laben KSY Setum Akon Kipia Patak Mondol Association to Pen Perangka Magipa. Karbi Kayang Tek Kapotir Jia Bang Pi Hunmili Hansi Bipen Rong Sarpi Marlapen Nimsopi Morang Mukachinki Kachatan. News time along pen kadu kawi phanta kardom pajarilo nanarji ponitha biotang ton pen Rangsina Sarpo Auditorium Hall lulang salong pini jangmini phai sirkep arni Karbi Traditional Sports Association atum hisheng siam hangkithek arni katalona biota kat news along biota nangle adaba por songalama Karbi Traditional Sports Association amai pubiran hanseri deng pen pangjar ponsi puthot kongchun bang roson hanse pen karlitang Karbi patu barim atuma phat kachiki mo asai padopon laben hambi aklim tami ki asai deng pon puthot bimol rong hang hin pen hambi kapatu aputha kladak pen ovikimi atuma phat than pachini tekang an parta joysing rong pipen sitame Karbi khaitung ke patu barim asona sondo antami lam than tekang si ovikimi atuma phat ning parung tekang puthot open session ke padopon along alhi sarpo aman pen em rup sing teron phapangjang alhi aman pen thekar editor long sing teron em barim surjo rongphar kss amai puchunu sing krolapen jorsing biatum chitong dunsi mayalong rdp dun mayalong long sing teron pen lam the ke jai pon ke ilitum along riarlo nichi ahin kapathu si chihong rongamat ilitum Karbi ke pathu barim mate chiteng ne erason lo jongsi lahai ke pathu ang song pon nangji polote University level pensi chengpon ang jila pen jongsi hambi ke pathu aron alo athoi prapjin pen paklang popo pothak tame paklang serak pen kadu kawya phan tapachini pen ang songan ke ponchia phan chirap dunji putaning je lapen ke thege dinga tum to antame Karbi pathu barim ke chiteng ni nangni pusi ningji rinti Karbi Youth Festival hot hambi lapen kengdong dang kachipate ka hayatuma phan tabi certificate ipak pak pa jersey mai mesen pen pachun pon Kedam tang jangmini phai troxy arni Karagam block number 4 along Methangasa hempen kapin kharaten Mondol Rubram Hasnul pen Biseswar Daimari Banghni Methang asai gachklem bomahut KSL pen KSY siatum adimalong paledun pen Mondol Banghni atum phan unan asikite pen tamsi nangtum Mondola tumsi longle chojor etlopa koi kipia pothak pini jangmini phai sirkep arni Mondol Association hin pen Methangasa hemalok pherangkya ma kipadopon Perangke amailong Mondol Association akong chun bang Raju rong chehona hin pen lam thike jai pon ke Mondol atum longle chujor etbuki ahok kalila pen Mondol atum ke longle ke Georgia jakong amat siavi lasi KSL pen KSYC songni atum sitame laposon akoi banwe aprang ahok pen alam the chini sikimi lapen KSC pen KSYC asong to Mondol along pen ki pondet alo puthot nanga chewoi thujia phansi kachuningri pon padu athema laso aloke aro asai hem pen lam toy alo pinak posi Mondol Association akong bang Raju rong chehon pen pherang kya mailok ningji secretary garing ye bangke sugi damtang lo la pen aphrang phra guta paper long tabe theklong lo nili bithang mata nili phan jungjunga mata nili phan nilong le si yor depu nili phan nang jong si Mondol atum ke nilong le pu ke si yor bangke la bangke ni phana ko dang pia la chu plong konta la bang ni si yor long le apen Mondol atum long le ka chu jor pu bangke la ke ahok kali pen alang Mondol atum long le ki jori arai de masi ave je ko mane atum long le along mane korteng bong che that tang ho mate ko mane phan kachu jor dek tang ho hala bangke Mondol atum bangke lage nitum han dor khasto dang pilo pu nang pilo pulong te nituma bang haso dor khasto teng pe si nitum along le pun namji dor khasto le pin bang ni tum ne long le ki pun ke that ku bangke nitum bangke kem click pen chokkan click Kedam tang 7 ni jitu nang litu ma Mondol long leke pun bom hut hala so hut akoi ke wana puthak nang liku pilo pu ponche hala tum phan kang checks ta me dolo apen long le Mondol tum si long le kijor pusi hala so hut bang KSA pen KSYC tum ne dolo as hala so puthak nang le hin pen ko pilo long klar lasu along le ki pun dam ma puthak along bang ke ni lam klar ji pi yang pen lo hala so ani Mondol tum pa phan KSA pen KSYC tum ke ther la ke chokchi Pudami pen akoi ki pi la bangta chokchi nili pudami bangke pen hala so our the kasto mate application bang nang chiwai phak nei pusi nili KSA pen KSYC te manda kachunung dilo Karbi khai ki phi ke planga jutang mate ang thek kaching bojia krongsi da bomlopu chathanjo chathansaya por huchit si inut arta ke jum heklang anim supi penajo Karbi khai akopai mate khayang thek kerai asai kedengpo
Arta ki jum ahir bang pi, lun barim lun sipi, ke phir ke thak abang pi lapen. Karbia ron barim, temo phorgi mo apotha, kiri ke tar lip pen cheng lo, karbia khayang thek ke pathir jia bang pi, hun mili han sipi pen, rong asar pi mar lapen, nim so pi mar ang mong, chingki chethan. Lawang so nim so pi swaya havar, rapadang han sia ro amikar LP school athan bang sarte han silapen, sang et BP asupi hun mili han sipi arta ningkan trainer camp. Alang li nonamat Guwahati Handy Girls College along student. Alang li science stream pen HS second year Charlie pon bam hutsi, karbia khay jutang apothak research pan bom. Abong bihok cupo itu mange la horta bang pen mede apa non ba la don rak cupa mi hut la son cipa dir titik la ka hope ke munis ke salam odi la british arni hut la bang ke Ove kimi literature atum ang bongpen alang lita inotlo patumi card news of herang ke biren inghia hem along rong sar pi la pen asar pi mar la pen nim so pi mar mati okor jang atum pen isi jingke jethan amai padopon hun mili hansi pi ke do mate khai kimia tuma phan mena karbia khai ke nang sara phorkimo katar lip jia phan apor chipinang ji la pen ove bare matuma long phu pia phuruna tuma long pati bogdun pen lambarim lunbarim temo barim kabirti dun chia phan pachini pon non malam sopor pandhina parman biar tameng to panik sina Jubu Sports Restaurant Lounge HRSJ Complex 2nd floor Dharamnala Road Difu Karbi Anglong the first and ever sports lounge in town tune you up with live music dead to inject jam pad and pool game where you can play with friends or play with legends along with seafood items like octopus, lobster, prawns, squid, tuna fish and many more are available only at Jubu Sports Restaurant Lounge. For reservation contact 9957381813 or 8638462619 or 8812998125. Please make your visit in AL Exotic showroom. It's time to replenish your garden with different kinds of exotic plants. Various kinds of exotic plants, PE pots, gift items and more accessories for both indoor and outdoor are available here. AL Exotic Showroom near Esser Petrol Pump, Difu Karbi Anglong. Aturkimi outlet opposite LDRB Difu Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, Flux, Milton, Treo, Shreya Iron, etc. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang tum Arniwang kenang sot kecho ason la penthesri alang hithi kulat along longpon ikji. Kang sirtang kijun alang tharwe alang theso alang kecho ajam thu tharmit aduk thelua kreng chitronola ukthor pen chenglok ongdung hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Diana mo people thought biotalong wang tholo karbia khai ta isi khai kang thima potsi methang pindeng sumpot elam eki lun tomo anta methang dolab la pe chedor plup karbia khai tumta hako pensi nangki manduna potsi karbia khai long ta asanason anong ga jathang pinang sondo pinini le tumpen nangli tuma phan ke paklang ponji ning khang lake mir heraya lang
Mir herai ta isi kelang mesan amir lapen ilitum karbia khai tu malong mir herai po amenta isi je thang klong hako pen non ta munit atum ting ni wang velang mir herai amen lapen amir ong dunga karbia tum chini lapen theklong side lo lapen laso amir herai amir pen ilitum bihek hut kijoi hut en pon non tami penang atum mir herai lap ning dolang tahai Mir herai laki jase metheria chikrosi pang phar lapen apu laki kilik japhan madu taning hang laso mir herai ke kipa puta ing hai jai ji lapen ipupu wetsi papu titi lapen aningkan wang ta papu ver mir herai ke doadim lapen ka papua porote lang mesen lapen kilang ining ing samta tu bang kacha than ahok nya hok heni patini pami thek thelang mir herai ke doadim phi arnama tumta dodo mate jui pusi hako bang ke sar saratum chethan than mir herai ke isi dowai puta chethan rinti laki diabetes ake sophat pami un puta pena anatum chinia bang do mir herai lake karbia khai tum along isi amen chethang klong lapen chitemu memi amir binong Bogojan Police Station ang Kang Lakhijan along kido Ramanagar Tea Garden along Piranso bang hini kache bohonga jok apiso phan apran armor det pusi Card News channel pherangki ananterang pen birta nang pali Birta kilongdun atengke paturia jo Dilip Nayak lapen apiso puja nayak atum pakhni bang akadok kawe amek jang theba porhut kache bohonga mat apinan Dilip abang apiso puja phat un an ke thengke joga jok adima logamat apran dam juilo laso kache pheria jok Dilip Nayak ajo mat karjoi pusi chini dun adung rai tum ke thek dun long hut an ke thilot lo pedap ada paporan si Bogojan Police Station atum phan pachini damlo police atum kar julong pen adim humri dam si kititang arpo phan sideng lo lapen postmortem afisi ahok pen alam लॉकडाउन को रात का है 10 बजे ने 11 बजे हम लोग को तो मालूम नहीं है इंटरव्यू भी हम लोग जब मारा ऐसा किसने मारा उसको मोटा ही मारा होगा इसीलिए वो भाग के चला गया क्या नाम है मोटा का दिलीप नायक उसको माँ है उसको भी लात से मारा है छाती में लगा है बोलता है बूढ़ी आदमी तो रात को देखने नहीं सकता है किसको जाके बुलाएगा वो उसको तो कुछ उपाय नहीं है नॉन के मांगहुमे में अलामा बांगे किचिलट ऑसमान बांगे थमदो पिनसोय नुट लापेन Aruso banghiniatum aphan kumatsi lanapo athe halapu osmar apositame kadri lapen adona rabavi isi ang krapen kilong birta hor ingri lote Dilip Nayak ajur poavi patumi phomkuru arni sakowi anam longsi hor chunampen kijun kangria jongsi lason chiplang lo mate apisopran armud detlo birta bangkila maskang ton poniklo tomi thakmi kurwang thu